bir kar yağışı bekliyor bizi. Devam et şöyle. Oo, iyice arttı kar yağışı. Yarım saat dedim ama dayanamayacağız bir yarım saat bakalım. Çek. Ne şartlarda para kazanıyoruz. Çek beni de. Buyurun. Buyurun. Ne şartlarda para kazanıyoruz. Buyurun. Aylin Hanım sana söylüyorum. Duy sesimi. Sonradan şey yaparız sesini. Buradan görünmüyor ki tam. Yani nasıl bir kar yağdığını buradan görmenin imkanı yok. Şöyle şu camı açayım da şuradan bakalım. Vay. Son yazılı tarihin en büyük kar fırtınasıymış bu. 1922'den beri böyle bir şey görmemişler. Şimdi onu biz yaşıyoruz kamyonda. Onlara biraz yanaşsana. Oğlum sizi kaybedebiliriz birazdan. Işıklarını görelim yani. Biraz daha yanaş. Anladın değil mi? Yanaş. Burada kar temizleme cihazları var.